Beth yw'r fframwaith ar gyfer gofal diogel, dibynadwy ac effeithiol, a sut gall'ch helpu chi? Fframwaith a ddatblygwyd gan y sefydliad gwella gofal iechyd yw ef, i helpu ddeall sut i allogi ac annog gwelliant i ffynnu. Mae'n eich helpu ddeall y nifer o elfennau sydd eich hangen i datblygu amgylchedd sy'n galluogi ar gyfer eich ymdrechion gwella. Mae'n dwyn ynghyd yn gryno mewn un lle yr holl gysyniadau strategol, clinigol a gweithredol sy'n hanfodol i gyflawni gofal diogel, dibynadwy ac effeithiol. Arweinyddiaeth, diogelwch seicolegol, atebolrwydd, gwaith tîm a chyfathrebu, trafodaeth, trylwyder, dibynadwyedd, gwella mesur, dysgu parhaus. Y rhain yw'r cysyniadau sy'n lliwio system diwylliant a dysgu eich tîm, eich prosiect a'ch sefydliad. Drwy nodi'r rhain, gallwch archwilio sut mae'r cysyniadau'n rhyngweithio ei gilydd a gweld sut y gallwch creu systemau a chyflerau gwell i lwyddo yn eich ymdrechion i gyflawni gwelliant. Mae defnyddio'r dull hwn yn sicrhau na ddilynwr gwahanol strategaethau ar eu pen eu hunan, heb gwerthfawrogi'n llawn sut mae gwahanol ddulliau y mentrau yn effeithio ar ei gilydd. Arweiniad yw ef i helpu wneud yr hyn yr ydych chi eisoes yn ei wneud yn well. Yng Nghymru, mae'n byrdda iechyd ac amddiriadolaethau y GIG yn gweithio gyda Gwelliant Cymru a'r sefydliad gwella gofal iechyd i ddefnyddio'r fframwaith ar gyfer y gydweithredfa gofal diogel, gan gefnogi'r system i gyflymu prosiectau presennol i wella diogelwch cleifion a staff. Mae hyn yn ffordd newydd gyffrous o weithio yn maes gofal iechyd yng Nghymru i gyfrannu at GIG Cymru sy'n well, ellu staff a chleifion. I ddysgu mwy am y fframwaith ar gyfer gofal diogel, dibynadwy ac effeithiol, ewch i IHI.org